Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Juullip nalaani angalasussat eqqissiallassinnaalerput. Air Greenlandimi sulisut, Air Greenlandimi aamma timmisartumik sulisut kattuffiat FBO isumaqatigiissuteqarmata suliumajunnaarnissamik aarlerisaaruteqarneq pingasunngormat taamaatinneqarpoq. Illuatungeriit Air Greenland aamma timmisartumik sulisut kattuffiat FBO Saqisut akissarsiaat pillugit isumaqatigiissuteqarput. Timmisartuni saqisut aaqqiaginngittoqarnerani decembarip ulluisa aappaaniit suliumajunnaarniarlutik ilimasaaruteqarlutik sapaatit akunnerata siuliani nalunaaruteqarput. Suliumajunnaarnissarli isumaqatigiissuteqartoqareersorlu maanna atorunnaarsinneqarpoq. Air Greenland FBO-lu saqisut akissarsiaat pillugit ukiuni sisamani tullerni atuuttussamik isumaqatigiissuteqarput. Pitsaasumik angusaqaratta nuannaarutigaara, FBO-mi siulittaasup tullia Anders Mørch Jensen oqarpoq. Imalu Air Greenlandimi sulisoqarnermut ingerlatsisoq Mads B. Christensen oqarpoq. Piffissami sivisuumi suliffimmik kajuminnartumik unammillersinnaasumillu pilersitsinissatta maanna ukkatarilersinnaanissaa nuannaarutigaara. Timmisartumik sulisut sullisaat arnanit angutinillu immikkut atorneqartartut 2023 assigissaartinneqalissasut illuatungeriit isumaqatigiissummik nutarsaanermi immikkut ittumik aamma isumaqatigiissutigaat. Nunarput isorartummat ilinniartut illoqarfigisaminnut juullisioriarnissartik qilanarisarpaat. Campus Kujallermi ilinniartut ilaat Qaqortumiit Qasigiannguanut juullisioriartussaavoq. Air Greenlandini saqisuisa decembarip aappaaniit suliumajunnaarnissartik aarlerisaarutiimmassuk angalanissali nalornissutigileraluaramiuk illoqarfigisaminut juullisioriartussanngornini qilanaaqaa. Suliumajunnaarnissarmi piviusunngortussaajunnaarpoq. Uanga 14-ianni. Katrine Perrip ilinniarfimminit akiliuneqarluni illoqarfigisaminut juullisioriarnissaminut bilitsissani ullumi tigoqqammerpai. Qasigiannguanut, Qaqortuminngaanniit Qasigiannguanut. Ilinniartut aasaanerani imaluunniit juullip qaammataani ilinniarfimminnit akiliuneqarlutik angalasinnaasarput. Taakkua arlaat qinigassarisaramikku Katrine Perrip aappanilu aamma Qaqortumi ilinniartuusoq Qasigiannguanut juullisioriassapput. Ja, juulliliassamaarpunga aatsaarina bilitsit tiguakka. Qilanaartorujussuuvunga aallarnissannut. Juullisioriarnissaami nalorninarsigaluarpoq. Qaqortumiit Aasiannut umiarsuartussaapput. Aasianniillu Qasigiannguanut Air Greenlandip qulimiguuliutaanut ilaasussaagamik ernumaamersimagaluarpoq. Annilaangaleraluarpunga suliumajunnaaleraluarmata. Campus Kujallermi ilinniarnertuunngorniat massakkut 150 missigisaasa akornanni ilinniartut avannaaneersut tunumeersullu qulit sinneqartut juullisioriassamaartut ilinniartunut sullissisoq oqarpoq. Qulit sinneqarput juleferiartussat. Tassa amerlavallaanngillat? Amerlavallaanngillat, aasaanerani feriartut amerlanerusaramik. Juullimut toqquisut ikinnerusarlutik. Ilinniartullu amerlanerit umiarsuarmut ilaallutik juullisioriartussaammata suliumajunnaarnissamik aarlerisaaruteqartoqaraluarnera ilinniartunut sullissisoq ernumavallaarsimanngilaq. Umiarsuartussat amerlanerugamik taava avannamut, soorlu assersuutigalugu Ilulissaninngaanniit Qasigiannguanukarniaruni tassani helikopterissooq. Taava sinneri umiarsuaannavittaramik. Imatut ernumanarpallaanngilaq. Qasigiannguanut juullisioriartussaq uterfigeqqeriarutsigu taanna annerusumik aasaanerani atuanngiffeqarluni angalasaraluarpoq. Sommerferiaqattaarnikuugama pingajussaa kiisami isumaqatigiinnikuulluta juleferiarniarluta maqaasisaleratta qialluta juulli naasaleratsigu pikkunarnermik kiisami angalaalerluta. Avannaanimi kaperlattartumeersuugami Kujataani juullip qaammataani apinikuutillugu seqinnertarnera sungiukkuminaatippaa. Ilaana, ilaana siullermik ukiut siulliit qaammangaarmat Migrænertaleraluarpunga, pillunga anigorpara arlaat iluaqutaasinnaasunik iluaqusersorlunga. Qasigiannguanukarnissanilu qilanaareqaa. Ukiut pingasut pajaat takunikuunnginnakkit ilaquttakka iluamik takunnissaannut qilanaarsuarlunga. Ilulissani eqqakkanik ikuallaammi eqqakkat akornanni inuup niuanik siorna oktobarip ulluisa aappaani nassaartoqarmat nassaarinnittoq niviarsiaraavoq. Piffissami tassani arfineq-pingasunik ukiulik. Maannalu qulingiluanik ukiulik pisup kingorna pisariaqartitaminik suli ikiorneqanngilaq. Niviarsiaqqallu arnaata Dina Thor Markussenip kommuni borgmesterilu kingorna ikiortisarigaluarpai, tamannali iluatsinngitsoq, taanna KNR-imut oqarpoq. Nalaatsortumik ilagerusussanani ilagivakka. Iluliarmiut Dina Thora Markussen uinilu maani eqqakkanik ikuallaavimmi marluullutik siorna sulipput. Panitik nukarliit marluk nassarlugit oktobarip aappaani maaniinnerminni ilimaginngisaminnik misigisaqarput. Alusigami eqqakkat inginniarlugit ovnimut. Taanna nuivoq. Taava paneeqqama takuaa. Anaanaasormi panini marluk maani eqqakkanik isiginnaarnerini iggavimmut kaffimik aallersimavoq. Suaqqaanga anaanaanioq, nioq. Taava kraanertunnguaq unitsissimavara uppernarserusullugu ilumoortuunersoq. Tassa paniata nukarliup inuup timaata ilaa siulliulluni takusimavaa. Soorunalimi tupaqataappoq. Ataatani apersorpaa. Akini sapikkatsinni. Taamaattunik eqqaasoqartarasuarlu. Ilulissani ilaqutariit illuanni oqaloqatigineqarneq sivikitsoq. Tassa taannaavoq niviarsiaqqap ilaqutaasalu ikiorneqarnissaannik neqeroorut. Paniata ikiorneqapallannissaa iluatsinngimmat Dina Thora Markussen nassaareernerup kingorna sapaatit akunnerik marluk qaangiuttut Avannaata Kommunianukarpoq. Tassani toqqaannartumik borgmesterimut Palle Jeremiassenimukarpoq ikioqqugaluarluni. Saaffiginninnikuugaluarpunga borgmesterimullu. Borgmesterip saanikuuaanga inunnik ataasiakkaani ikiuussinnaanani. Uangaalluni artornarpoq. Dina Thora Markussen panini pisariaqartitaminik pisortanit suli ikiorneqanngitsoq oqarpoq. Sulinnaavikkama ulloq manna. Tamannalu ilaqutariinnut maanna kingunerluttalertoq. Nilliarujuttalerpoq, taavalu natsitukkartalerlugu, taakkuunerput. Taamanna qisuariaataa sakkortoorujuuvoq. Taamaattumik nammineerlutik ilaqutariittut iliuuseqarniartarsimapput. Sinittarfiliaqqulaartarpara kammareeruni, toqqissiguni, akuleruteqqilli. Taamaattumik ilaqutariiullutik ikiorneqarnissartik suli ulloq manna tikillugu pisariaqartikkaluarpaat. Paniat eqqakkanik ikuallaavimmi niumik siorna oktobarip aappaani nassaareersorlu allagartamik nersornaatisinikuuvoq. Nuannaartorujuuvoq pilluammeqqalluni. Borgmesterimut saaffiginnereeramili sumut allamut saaffiginnissinnaanerluni siunnersorneqarsimanani oqarpoq. Inuttut qamaniittuutit taama sakkortutigisut misigisaq pisariaqartikkaluarakku ikiorluarneqarnissarput. Dina Thora Markussen ullumikkut nukissaaleqisaqaaq. Panimi inuup niuanik eqqakkanik ikuallaavimmi nassaartup ikiorneqapallannikuunnginnera kamaatigaa. Ikiorneqarnissaalu angutserlugu nammineq saaffiginnikkusukkunnaarpoq. Soorlu immaqa isumaginninnermi suliaqartunut ikiorneqarnissamik kissaateqarnikuuvoq. Kamaammeqqanikuunermut alarnikuuakka. Saaffiginnikkumajunnaarnikuuvunga. Qisuariaateqanngimmata. Avannaata Kommuniani borgmesteri Palle Jerimiassen isornartorsiutit pillugit oqaaseqarusunngilaq, inunnut ataasiakkaanut tunngasunik suliaqaqqusaananilu oqaaseqaqqusaannginnini tunngavilersuutigalugu. Taamali saaffigineqaraangamik ataatsimut isigalugu qanoq iliortarnerminik nassuiaavoq. Inunnut ataasiakkaanut tunngatillunga akisinnaanngilara, kisianni imatut oqaasigeqqissavara suliat innuttaasut saaffiginnikkaangata suliassaqarfimmut pineqartumut ingerlateqqittarpagut. Qeqqata Kommuniani sippuilluni aningaasanik atuisoqarsimammat kommunalbestyrelsi sipaarniartariaqalerpoq. Sipaarutaasinnaasullu 88 millioner koruunit nassaarineqarput. Ingerlatsinermut aningaasartuutit annikillisinneqassapput. Ilaquttarillu meerartallit aningaasanik ilaatigut aallerfigineqassallutik. Aningaasanik allanik aallerfissaqanngilagut, Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen nassuiaavoq. Qeqqata Kommuniani aningaasanik sippuilluni ukiuni kingullerni atuisoqarpoq. Ukiuni kingullerni ingerlatsinermut aningaasartuutigut sukkasoorujussuarmik qaffakkiartorput. Tamatuma malitsigisaanik. Aningaasat suliniutinut nutaanut sanaartornermulluunniit atorsinnaasugut ikiliartorlutik, taamaammat sanaartornermut aningaasaliissuteqartuaannarnissarput qulakkeerniarlugu allatulerinertumik sipaarniartariaqarsimavugut. Aningaasanilli atuivallaarsimaneq ernumanartuusoq borgmesteri nassuiaavoq. Ingerlatsinermut aningaasartuutigut soorlu 2018-iminngaanniit 2021-mut 120 millioner missaanni qaffariarnikuupput, taannalu isumaqarpugut annertoorujussuusoq, taavalu isertitagut taama sukkatigisumik aamma qaffakkiartoratik. Aasaq manna ataatsimiititaliat tamarmiusut piumaffigineqarput ingerlatsinerminnut aningaasartuutitik 2,5 procentimik appartissagaat. 17,4 millioninik annertussuseqarput, tassa katillugit ukiuni sisamani 70 millionit taakkua sipaarutigissavagut. Taava innuttaasut taakkua sapinngisamik annernannginnerpaamik eqquiniarnikuuvugut. Innuttaasulli ilaat annernarnerusumik sipaarniutinik eqqorneqartussanngorput. Meeqqerivinnut akit angajoqqaat akiliutigisartagaat ukiorpassuarni nikisinneqarnikuunngitsut taakkua 10 procentinik qaffassavagut. Taavalu aamma meeqqat atuarfianni atuartunut tamanut nerisaqartitsineq tamanut atuukkunnaartissaqarput pisariaqartitsisut kisimik periarfissaalersillugit. Taamalu aalajangerneq pisariaqarsimasoq borgmesteri Malik Berthelsen nassuiaavoq. Tassa akisussaassusilimmik aningaasaqarnikkut ingerlatsissagutta taavalu assakaasut ineriartornermi ingerlaannassappata, taava tassa avaqqussinnaanngilarput allatulernartumik innuttaasunut aamma eqquinissarput. Nioqqutissat akitsornikuupput, tamannalu kommunimiit aamma isiginiarneqarsimasoq borgmesteri aamma erseqqissaavoq. Sapinngisamik tassa inuuniarneq akitsoriartornera pissutigalugu sapinngisamik sakkortunnginnerusumik eqqornissaat anguniarnikuuarput, taava kisianni pinngitsoorata eqquisariaqarnerput avaqqussinnaanngilarput. Kommuni innuttaasut akileraarutaanik Namminersorlutik Oqartussallu ataatsimoortumik tapiissutaanik aningaasalersorneqarmat allatigut aaqqiiniartariaqarsimallutik Malik Berthelsen nassuiaavoq. Aningaasanik allanik aallerfissaqanngilagut. Qeqqata Kommuniani sipaarniartoqarneratigut 2023-mut missingersuutit 12 millioner koruuninik sinneqartooruteqarnissaat naatsorsuutigineqalerpoq. Nunatsinni naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaatai naapertorlugit allamiut nunatsinniittut aatsaat taama amerlatigipput. Pingaartumik Filippinerit Thailandimiullu nunatsinnut nuuttarput. Ukiut tallimat kingumut qiviaraanni, tassa 2017-imi, kisitsisit naapertorlugit nunami allamiut nunatsinniittut katillutik 1017-iupput. Kisitsillu taanna ullumikkut marloriaatingajanngorsimavoq. Maannami nunami allamiut naalagaaffeqatigiinnerup iluani innuttaasuunngitsut nunatsinniittut 1860-iupput. Taakkunani amerlanerpaartaa, tassa 486-it, filippineriupput, tulliullutik Thailandimeersut, pingajuattullu Islandimeersut. Nunami allamiut nunatsinniittut 1860-it 61 procentii Nuummi najugaqarput. Europamiusut innuttaassusillit nunatsinniittut maanna 600 88-iupput, taakkununnga danskit savalimmiormiullu ilaanngillat. Europamiut nunatsinniittut ukiuni kingullerni tallimani 20 procentit sinnilaarlugit amerleriarsimapput. Allarluinnarmullu saassaagut. Kalaallit Nunaanni meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit sullissivik MIO ukiumoortumik nersornaasiivoq. Nersornaallu Ilulissarmiumut Lars Møllerimut ataasinngormat tunniunneqarpoq. Kalaallit Nunaanni meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit sullissiviup MIO-p naalagaaffiit peqatigiit isumaqatigiissummik ulloritinneqartumit ukiut tamaasa novembarip 20-ani ullorsiortitsisarput. Tamatumani MIO-p nersornaataa ukiumoortumik inummut peqatigiiffimmulluunniit tunniunneqartartoq iluatsillugu nalliuttorsiutigineqarluni. Ukioq manna MIO-miit nersornaat Lars Møllerimut tunniunneqarnera meeqqat illersuisuata Aviaja Egede Lyngip ima tunngavilersorpaa. Larsi nammineerluni meeraalluni, imaannaanngitsunik inuusuttunngornermini aqqusaagaqarnikuulluni, nammineq piumassutsinik atorlugu, meeqqat inuusuttullu imminut toqunnginnissaannut iliuuseqarusussuseq annertooq pigigamiuk aalluttarlugulu taannalu nammineq piumassutsinik atorlugu annertuumik aalluttarpaa. Taavalu uani Larsip suliniarnermini immikkuullarissutigivaa tassa anguniagarilluinnaramiuk nammineq inuunermini, inuuneq pitsaasoq qaamasorlu angusinnaasimallugu taavalu allat inuusuttut meeqqallu neriuummik tunerusulluinnarlugu upperigamiuk aamma ajornanngitsoq taavalu aamma taanna suliarisarlugu. Taavalu suliniutigisaasa ilagilluinnarpaat inuusuttut allat aamma taamatut kajumissusermik, sulerusussusermik tunerusukkamigit taannalu isumaqarpugut nersorneqartariaqartoq, suliaq taanna pingaaruteqarluinnarami. Tupappunga taamak pineqarnissara siunertarinikuunnginnakku, taama oqarpoq MIO-p ukiumoortumik nersornaasiutitagaanik Ilulissani nersornaaserneqartoq Lars Møller. Qanoruumiillu oqaloqatigaarput. Lars Møller. Larsi eqqaamaniarpara isertitsinerpaasoq maannamut GM-imi. Inuit amerlanerit Lars Møller assammik arsartartutut ilisarisimassavaat. Kisianni aamma Larsi ukiut kingulliit imminut toquttarneq pinaveersaartinniarlugu nammineq kajumissutsinik atorlugu suliniuteqartarpoq. Ukiumi pingasut matuma siorna ataatani imminut toqummat annaavaa. Aamma kammalaatai arlallit imminut toqussimapput. Eqqarsarnikuuvunga paasisinnaanngikkiga sooq tunniutiinnartoqartartoq, nammineq angajoqqaaverullunga GU naammassillugu tatassangaanniit sulerusussuseq annertoorujunngornikuuvoq. Taavalu ajoraluartumik tassa oqarnittut tulleriiaarnikuupput ilaquttakka kammalaatikka timersoqatiginikuusakkalu assigiinngitsut toqukkut qimagunnikuullutik. Inuttut naleqarnera paasigakku ikiortissarsiorneq. Tamatuma kingorna nammineq piumassutsinik atorlugu meeqqat inuusuttullu imminnut toqunnginnissaannut iliuuseqaqataaniarluni aalajangerpoq. Tamannalu ullumikkut nersornaammik tunineqarneranut tunngaviuvoq. Tamannalu Lars Møllerip tupaallaatigaa. Tupappunga tassani sianerfigitikkama. Ulloq pikkunanaarpara asuunniimmi kammassuarigaluarmat inuuiani. Tassani sianerfigitikkama allaanngilaq tunineqaannarlunga taamani ilimasunnikuunngikkaluarpunga. Larsi imminut toquttarneq pinaveersaartinniarlugu saqqummiisarpoq sammisaqartitsisarluni, allaat illoqarfinnut allanut angalasarluni, aammalu MIO-p piviusulersaarusiaanut Qamanimut peqataalluni. Sulili suliniuterpassuaqarluni KNR-imut oqaluttuaraa. Borgmesterilu massakkut naapittarlugu maani Ilulissani inuusuttunut sammisassaqartitsiviusinnaasoq akeqanngitsumik orninneqarsinnaasoq pilersaarusiorlunga aallartinnikuuarput. MIO-miillu ukiumoortumik nersornaasigaanini kajumissaatigilluarlugu Lars Møllerip oqaatigaa. Atorluakuttuussuara inuttut aamma pissarsissutigigakku allaannginnamik tunissutigamik tassami taamani pineqarnissaq naatsorsuutiginikuunngitsorujuuara, oqaasissakkalu nalunalaarput qanoq oqaatigissallugu tassa. Naleqarpugut. MIO-p nersornaataa allagartamik checkimillu 20.000 koruunimik naleqartumik ilaqarpoq. Taannalu Nunafondimiit aningaasalersorneqarpoq. Imminut toqunnissamik eqqarsaatillit allatigulluunniit nanertuutillit Tusaannga attavigisinnaavaat. Tusaannga oqarasuaammut 80 11 80-imut sianerfigineqarsinnaavoq, tassa 80 11 80-imut sianerfigineqarsinnaalluni. Tusaannga 1899-imut SMS-erlutit aamma attavigisinnaavat. Tusaanngamut sianerneq SMS-ernerluunniit akeqanngilaq, kinaanerlu taasariaqarani. Danmarkimi nukittuneqqusaanneq DFDS HyMarkPower novembarip 26-ani ingerlanneqarmat 105 kilo ataallugit oqimaassusillit nukittuneqqusaammata nunatsinniit peqataasoq Taatsiaq Gabrielsen Danmarkimi rekordiliivoq. 380 kilomi kivikkamiit oqimaassutsimik tassani Taatsiaq Gabrielsen danskit naalagaaffianni pissartanngorluni rekordiliivoq. Danmarkimi arfininngormat nukittuneqqusaatoqarmat 105 kiilut ataallugit oqimaassusillit unammimmata pissartanngorlunilu rekordiliisoq Nuummut ullumi tikikkami tulluusimaarutissaqarpoq. Nuanneq. Aamma ilaqutakka tamarmik taakaniikkamik tapersersorluninnga takutitsilluarlungalu nuannaarsuaq. Kak, kak! Manugaasiusajuttoq! Taatsiaq Gabrielsen nunatsinni nukittuneqqusaaneq Ilulissani ingerlanneqarmat 375 kiilut kivikkamigit nunatsinni aamma pissartaavoq. Unammianngilaata, træneritaarnikuuvunga. Taava Ilulissani nakuunniunnermi ilaaqqammerlunga træneritaarama qanoq piareersissanersunga, qanoq assersuunnikuuaa qanoq kivitsissanersunga. Taamaammat piareersarluarsimaneqarpoq. Tassa tamaarniarlunga eqqarsarnikuuvunga tamaartussaareeramami. Taatsiaq rekordileereeraluarluni suli oqimaanerusunik kivitsissalernissaminut sungiusarniarpoq. Rekordinilu qaangeqqissinnaasallugu qularutiginnginnerarpaa. Taanna pilersaarutigaara immaqa kivitsinerusinnaanissara kiilora tassaniiginnaraluartoq. Sungiusarluartariaqarporlu. Massakkut teknikkerissarlungalu kivissinnaasakka annertunerunissaat ilimagisinnaavara soorlu. Aamma taamarsuaq oqimaatigigunannginnami. Danmarkimi arfininngormat nukittuneqqusaatoqarmat pissartanngornini kunngeqarfimmilu rekordiliinini Taatsiaq Gabrielsenip angugamigit tulluusimaarnissaminut pissutissaqarpoq. Assorujuk aamma Danmarkimi taakkua kivitsisinnaasut tamaviisa qaangerlugit kivitsinikuugama tulluusimaarnarpoq. Sungiusaasoqalerninilu iluaqutigilluassangatippaa. Iluaqutaarsuarpoq kiilut qasseqqissaat kivissanerikka ikkunnikuugamigit soorlu. Imminut tatiginerulerlunga kivitsinissama aamma iluaqutaanikuuvoq. Danmarkimi nukittuneqqusaattoqarnerani nunatsinniit rekordiliisut maanna marlunngorput. Oqimaannernimi aamma Kim Ujarak Lorentzen 400 kiilunik kivitsilluni rekordiliinikuuvoq. Maanna nutaarsiassiinitsinni naggasiutissarput tikipparput. Kalaallit Danmarkimi najugaqartut kalaallit aallakaatitassianik podcast aqqutigalugu ukiumi nutaami tusarnaarsinnaalissapput. Inuuna Radio maanna aallartinnissaanut piareersartoqaleruttorpoq. Tassuugu attaveqarfigiumaarparput kingorna aamma oqaloqqumaarparput. Kalaallisut oqaasertaqartumik Danmarkimi aallakaatitsisarfimmik pilersitsinissamut 7 millioner koruuninik aningaasaliisoqarpoq. Aningaasat Holstebromi Nordisk Teaterlaboratoriumimut tunniunneqarput. Tassanngalu ukiuni tulliuttuni pingasuni sapaatip akunneranut ataasiarluni kalaallisut oqaasertaqartumik imaattoq radio atornagu kisianni podcastikkut aallakaatitassianik Inuuna Radio tusarnaagassiortalissaaq. Inuit attaveqaataat aamma podcast atorlugit aallakaatitsisassaaq. Suliniummilu aqutsisuusussap kalaallip erinniortup inuussutissarsiornermillu ingerlatsisup Arnannguaq Kjærströmip ukiumi nutaami 2023-mi februaarip qiteqqunnerata missaani aallakaatitassanik tusarnaartoqarsinnaalernissaa oqaatigaa. Februaarip qeqqata missaani aallartissavarput. Tassa unnipilersunga naappat oqaluutilaarumaarput. Tusarnaagassiat ullutsinni pisunik nutaarsiassanik aliikkutassianillu imaqartassapput. Sammineqartartussallu tusarnaartartut peqatigalugit aalajangerneqartarumaartut suliniummi aqutsisup KNR-imut oqaatigaa. Nutaarsiassat aliikkusersuinerlu. Tusarnaartartut peqatigalugit sammisassat aalajangertassavagut. Raatiuliornermut tunngasunik ullumikkut sammisaqarpugut. Taamaammallu Inuna Raatiumut soqutiginnittut tamaasa suliniummut aqutsisup tikilluaqquai. Kikkut tamaasa soqutiginnittut saaffiginneqqullugit tikilluaqquakka. Inuna Radio tamatsinnut raatiugami. Kalaallinut Danmarkimi najugalinnut raatiukkut nalinginnaasukkut nittartakakkulluunniit raatiukkut aallakaatitassiortoqarnissaanut aningaasat danskit partiivisa aningaasanut inatsimmut 2022 immikkoortitaraat. Aningaasallu ilarpassui Kalaallit Nunaata Danmarkillu akornanni attassuteqarnermut iluaqutaassapput. Tamakkuupput sapaatip akunnerata uani ingerlanerani, imaluunniit tamakkuupput sapaatip akunnerani una takutikkusutagut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavatit. Imaluunniit Radioavisimi Qanorumiluunniit aallakaatereerikkagut aamma nittartakkatsinni aaneqarsinnaallutik. Qujavugut isiginnaaravit, sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.